This is Born Calendar. Munyengo yong'alula. Munyengo imene zochitika ziti zichitike mu 2024. Tinanena hapo kunena kuti dikirani ya Malawi 2024 muona zinthu zimene simunazione. Ndipo tikuziona zinthu zodabwitsa kwambiri. Linali siku la dzulo limene kwachitika zodabwitsa zimene anthu ena sankaziyembekezera. Tinkanena mbuyomu kunena kuti inu tulukani, though it is a bit late, kuti mwatuluka mochedwa, mutu wanu utadulidwa, koma tikuthokozeni a UTM for that a brave decision. Ndi decision imene Amalawi amayidikirira kwa nthawi yayitali. Ndipo musaone ngati mwapanga mistake ayi. Ino a UTM kutuluka ku MCP Alliance mwachita bwino kwambiri. Ndipo tithokoze nonse amene mwakhala ndi kukambirana decision imeneyi, though mene ndanenera kuti it is a bit late. Chifukwa mukanatuluka pazana zina zisibwezi pano titaziona. Koma popeza chifuniro cha Mulungu tiyeni tichilemekeze. Ku chifuniro cha Mulungucho iyi ndi nthawi imene tsopano inu a UTM muti muziwe kuti kodi wa UTM anali ndani. Wathu wa UTM Judas Iscariot ndi ndani. Chifukwa iyi ndi nthawi imene muti muwaone anthu eni amene anali genuine UTM members. Amene ali genuine UTM members ngati anali mutonse Alliance ndi udindo achita resign. Amene tu anali UTM member wa genuine. Koma amene anali UTM member koma wa fake ali Judas Iscariot amene anampereka Yesuyo mumuona saachita resign. Ndipo amene muti muziwe kuti oh yes, Yesu udi ananena kuti siyani tiri kunina nsongolezi kulire limozi muzaziona nthawi yokolola. Nthawi yokolola sopano yakwana imene sopano inu a UTM muti muziwane kuti kodi akulu awa tikangokhala nawo sanali athu eti. Amayi awa zoona amene amapangira muja ndi malemu uja kuteroko kukondana kose kuja chikondi chose chija awa sanali athu eti. Ni nthawi imene muti muziwe inu. Ndi nthawi iso imene a UTM inu muli a genuine mukonzekere masauso ngati mmene anawaonera Yesu. Chifukwa ndiye kuti muona mavuto kopsa, muzunzidwa, ena numumangidwa, koma mukungoyenera kuti mulimbe mtima. Iyi ndi nthawi yonena kuti mupereke moyo wanu chikondi chonse kwa malemu Saulo Sichilima. Mavuto ena aliwonse musachite entertain, mungolimba mtima. Chifukwa ndiye muyembekezere tunkhanza, muyembekezere kumangidwa, muyembekezere mavuto osiyana-siyana. Tikunena pano ine ngati DC mwana woopsa, president wanu wanthu osauka. Ndazukuta kale zulo ma 6 o'clock kunali meeting ku chinyumba cha chifumucho. Chodabwitsa nchonena kuti amene anapita kumeneko ena ayo ndi amene amaoneka ngati ndi a UTM. Koma inuyo ndalama anakonza. Zulo kunali meeting ya emergency ku nyumba ya chifumu. Ndipo binoculars yanga itazumula ndinapeza kunena kuti ena mwa iwo amene anali ku meeting imeneyo ndi anthu amene akuyembekezera kuti ndi a UTM, amene ali ndi maudindo osiyana-siyana ku UTM uko. Ndi pamene ndanena kuti muyembekezere kunena kuti muona ma betrayers, muwaona anthu amene iniyo simukayembekezera ayi. Ndipo muwaona anthu amene wakhozanso kuchita resign mu UTM mwanumo kuti apitirire azikadya mapwevu, apitirire azikakhala ndi anzawo a Judas amene achita betray ya Malawi, amene apangisa kuti a Malawi akumane ni mikwingwirima yosiyana-siyana, mavuto azaonene amene abwera ndi boma ili, boma la MCP,
limene langobwera kuzangoba, limene atsogoleri ake alibe welfare ya anthu osauka, chimene akuziwa ndi kuzilemeresa okha. Funso nkumafunsa kuti pamene inu a UTM mwatuluka mukupita kuti, direction imene mukuyitenga yopita kuti? Chifukwa ichitu ndi funso limenenso akufunsa Amalawi ambiri. Ndipo ine ngati president wa anthu osauka sindikufuna kukunyengererani, koma ndingokuwuzani chilungamo chimene Amalawi ambiri akunena kuti inu a UTM ngati mukufuna kuti chipani chanu chikhale champhamvu, choyambirira ndikofunika kuti inu nokha mukhale very very strong, muyipange nyumba yanu ikhale yamphamvu, mwasankhe atsogoleri amene ati ayendese chipani chanu, osakhala wina aliyense antongwentongwe ena aliwonse ayi, chifukwa pali ena amene akuoneka kuti ndi nkhosa koma ali mimbulu. Choncho mukachichita chipani chanu reinforcement, mukachichita build chipani, nde akuti mubwerere kumene munachokera, mukagogode mugwire ntchito ndi chipani cha chimene inu munachokera. Chifukwa chilungamo chofuna kunena chilungamo, inuyo ndinu a DPP, munachoka ku DPP, sizonamiza nazo kapena zofuna kunyengererana. Inu munachoka ku DPP, mubwerere ku DPP koma mubwerere ngati a UTM, osakhala kuti muthese chipani chanu, mubwerere ku DPP muzikagwira ntchito ndi DPP, ndi zimene akufuna tu Amalawi. Vuto la anthu andale simaona chabwino, kuterokozo kuti kumene ku Malawi muno anthu akufuna atsogoleri simukuziwa, akufuna atsogoleri a opposition simukuziwa, zokuti Amalawi aona kale kuti mtsogoleri nduyo, running mate nduyo, simukuziwa. Kodi mutatenga mtsogoleri kuchokera ku chipani cha DPP, ndikutenga mtsogoleri wina chipani cha UDF, ndikutenga mtsogoleri wina ku chipani cha Ford, ndikutenga mtsogoleri wina ku chipani cha UTM, anthu inu ndikugwirira ntchito limodzi, chiti chichitike ndi chani? Kapena kutenga mtsogoleri kuchokera ku chipani cha UDF, wina ndikumutenga osatira kukhala ochokera ku DPP, wina ndikumutenga kuchokera ku UTM, wina ndikumutenga osatira kuchokera ku Ford, chiti chichitike ndi chani? Koma vuto ndilonera kuti mukapita kumeneko ndi mtima wokula mitima nonse zipani zosusa, kumeneko mukabwerako ndi 0 pa 10, chifukwa aliyense azafuna upresident. Kodi upresident aje mukufunawo, mukufuna kuti mukasogolere ndani, nyumba mwanu kapena Amalawi? Ukakhala upresident wa nyumba mwanu ndiye nonse muzikulirana mitima, koma ukakhala usogolere wokuti mukasogolere Amalawi, ndiye kuti mukasankha msogoleri ena anu nikungothandiza kuti ziko liyende bwino. Chifukwa vuto la anthu andale amaona ngati kukhala asogoleri, amakhala asogoleri azinyumba mwawo ni mimba mwawo ndi azibale awo. You need to be a leader to govern a country, not a house, not a constituency. Vuto la andale ndi limenelo. Komanso panopa amene zateremu timizi nambala ya zipani zosusa yachuluka. Koma funso ndilonena kuti kodi mukapita kuzisankho mukawina? Chifukwa kuli celebration kunja uko, mukuchita celebrate inuyo a opposition kuti mwapeza nzanu wa opposition, koma funso ndilonena kuti khamu 2025 muzawina chifukwa mwagona kwambiri. Mwina amene ati abwere a UTM mwina musukusula, koma nkhani ndionena kuti inu simunamvepo pa history, koma chaka cha mwezi watha uzachitika kunena kuti for the first time in history ma ID akapangidwa ku India. Ndipo inu Amalawi munaona ndege ya Kenya ikusika pa Kamuzu International Airport itanyamula ma ID opambana 3 million, ma ID chanzika NRB, kutanthauza kunena kuti inuyo ngati ziko simungapange ma ID muziko momuno, capacity mulibe yopangira ma ID. Ma ID apangidwa ku India, ndipo tikunena pano abwera
Fuso nkumafusa kunena kuti kodi mmene amapita ku India kukapangisa ma ID analengeza kapena addendum inatuluka mu news yoziwisa ziko kunena kuti tikufuna tichite procure ma ID kapena tikapangise ma ID ku India, kusonyeza kuti chapangisa kuti ma ID akapangidwe ku India, meaning to say Malawi muno capacity yopangira ma ID mulibe. Sipano ngati capacity yopangira ma ID mulibe muno Malawi, ndi chifukwa chani mukutenga company ya ma passport ya Malawi muno ya mwana wanu ndikumapanga ma passport Malawi muno? Zatheka bwanji kuti iwo wakakhale ndi capacity yopangira ma ID amene ma passport Malawi munomo, yeti ma ID mukulephera? Kodi passport ndi ID chimene chikanapangidwa kunja chinali chani? Chifukwa tu passport is a complicated document imene imakhala ndi ma features opsa a security. Lero li mukupanga passport muno koma ma ID ndi mukapanga ku India. Komanso mutabwera ku India ko inu a opposition mukanachita demand kunena kuti tikufuna tione kuti ma ID wo abwerawo maina yake ndi ndani ndipo anthu ake akuchokera kuti ndi kuti. Koma popeza a opposition mukugona kwambiri, muzatutumuka muli pa kaliyala kapena pampani muli pa moto, muzatutumuka nkhwangwa ili mutu. Chifukwa anthu awa akukusewerani. Tikunena pano ni chimozimozi zachitikazi, ndi chimozimozi Arsenal ndi Man U kapena Wanderers ndi Big Bullets. Kuti Wanderers ndi Big Bullets yakalowe mu stadium azikasewera mpira, koma Wanderers iyo ili free kale pa scoreboard atalembapo kuti free 0, nde Big Bullets iyo ikukalowa mu mpira mukuti zikapanga mochani. Kutero kuti kunena pano kuli 1.8 million mavoti avotedwa kale ndi anzanuwo. Tikamakuuza kuti anzanu akukusewerani, inu muona ngati ifeyo ndife achamba, maona ngati ndine osuta kokeni, muona ngati ndapenga misala. Koma anzanu akukutakatani ndi chifukwa chake sana sakupanga tu noise. Sakupanga noise zakutuluka kwanu inu a UTM kuti mwatuluka. Akuziwa kuti agalu amene wati afinya. Ma ID opangidwa kuchokera ku India, opangidwa mwa chinunu, ongoziwisa ziko ma ID watabwera. Mukuyenera musamale muzumule kwambiri, mupite patali muone zimene akukuchitani anzanu. Tikunena pano ndiye kuti ndi 1.8 million yapadera yovota kale. Iniyo mukanachita demand data kuti muone kuti kodi ma ID wo akuchokera kuti, anapangidwadi angati, ndipo zitheka bwanji kuti bomalo likapange ma ID under Homeland Security koma ndalama zachezi zikachokera ku OPC mu miscellaneous account. Inu simukuziwa kuti miscellaneous account ni account imene imangobedwa ndalama ilibe kuti aipanga ujeni kuyifufuza kuti tichite audit. Simukuziwa. Mukuyenera inu a opposition pamene mukusangalala kuti mwalandira nzanu ndipo nambala yanu ya opposition ikuchuluka, musamale kwambiri. Mwafasatu kwambiri ku DPP. Malamo kuti muthamangire zimene tikunena za ku courts, lero mukuthamangira kuje ni ku Page House kuti muzikapanga fundraising. Mukanakonza kaeka pansi mukonze nyumba zanu. Mwafasatu inu a UDF. Munabwera tu ndi moto kwambiri kumapanga za friends over tupere chani aliriani, timakudalirani tu amalawi amakudalirani. Mwafasatu ambewe mwafasa. Chipani chanu chichitireni chilandirireni ujeni certificate. Simunapange tu sonkhano. Amalawi tu akudikira inu ambewe kuti mpange sonkhano wa ukulu. Mwafasa. Amene akukanga takutakatakata ndi awa afford. Ndipo iwe wa afford usamalire ukamakapangisa sonkhano wako ku Blantyre kumene koko kwakonzedwa chiwembu chimene akonza anzanu omwewa.
ati akaoneke ngati amene akonza chiwembu ndi a DPP, koma akukonzera ni chiwembu ndi anzani omwewa amene akutenga ziko ngati lawo. Musamale kwambiri inu a Ford pamene muzikapanga msonkhano wanu ku Blantyre posachedwa pompano. Tazumula kale, tazumula akupangirani chiwembu kuti akakukhomeni azinena kuti nanga ukuku ndikumponera kwachitika izi ndikulilongwe ndikudowa. Chaka chinotiona zinthu the DVC.